Sslam ɛlikum, azul fell-awen. Wa d gma-tneɣ Waṣel Meddur, d lǧar-iw, d ameddakel-iw. Teɛjeb-iyi yiwet lḥaǧa zzi-s, yefka-as Rebbi lmawhiba, d aḥeddad n wawal, iqqar-d, yeɛni, isefran mebla ma ixemmem, sɣur Rebbi kan. Wa t-njerreb, as-teslem. Bon, présente-d iman-ik, ini-asen-d awal i widak akka iẓran. Azul fell-awen, merḥba s tmuɣli-nwen akken aɣ-ẓran bien. Bon, ad k-d-iniɣ, ad k-d-qqareɣ ismawen, à peu près kan akka i kečči, mkul isem d acu i tenniḍ zi-s. Matalan, Yidir, d acu i tenniḍ deg Yidir? Yidir, aql-ik tcebḥeḍ am yitbir, tebɣiḍ ad txedmeḍ lxir. Ḥader, ḥader ad tedduḍ deg ubrid, ḥader ad tkecmeḍ daxel lbir. Muḥemmed. Muḥemmed d isem n Nnbi, d ayen i ɣ-d-iwwi, ṣṣut-is atan yemsed, nekkni ur t-ntett ara. Ɣer Rebbi subḥanahu, ayen ixdem ddnub-is, kulci ad irad, ass-agi am leqyud fell-aneɣ, yurid-aɣ ya Rebbi lmeɛbud. Akli. Akli d argaz lɛali, fell-as akka, dderya ur nesɛi tili, awer tuɣal ɣer tɛelli. Ǧamal. Ǧamal, a mmi-s n leḥlal, fell-ak ur nuklal, ur nqebbel lbaṭel, ḥader ul-ik yedɣel. Racid. Racid. Racid, ad neddu fell-ak ḥader nerked, ajenwi ma yemsed, yuɣal lbaṭel, ass-a akal ad k-d-imeǧǧed. Faṭima, isem-a n teqcicin. Faṭima. Faṭima, tuẓemt lfeṭṭa, i iɛeddan akken daxel axxam, d-yes neqqar-d, ur nwi am ṭumaṭem, yek iruḥen ibezzeɛ, indeh-d yisem akken ad, indeh-d s yisem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛebreḥman. Ɛebreḥman, isem-ik bnin, kra wi t-ɣamayen d lfahem, am mi tetten lqut bninen, am mi cihwan ṛemman, deg wass-is asmi ad d-yas. Ay d-rnuɣ? Hḍer. Meṣṭafa. Meṣṭafa, ay uḍrif, kečči s isem-ik i nhedder, Lmuṣṭafa, Sidna Muṣṭafa, asmi d-iwwi lislam yensa s ssif, akken i medden lḥurma, nuɣal ɣer rrif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ini-d kra ɣef ijiwaj. Ijiwaj. Iṭaṭ, ṭṭir, ben Ferɛun. Mi iṭaṭ, lbaz. Lbaz ay amerẓun, teqqimeḍ d ameḥzun, Ṛebbi subḥanahu yefka-ak leqder i yigenwan, tesṭaḍ s isem-ik. Ḥader aɛekkaz i k-yewten, yiwen ur yezmir ad irẓ nnif-ik. Taburqaymt. Taburqaymt, zzin, taburqaymt, a tacebḥant, kemm i yettɣennin deg yigenwan, tessartiḍ tiyitnin, medden sṭaḍen kan gar-aken lqus. Itbir. Amek? Itbir. Itbir, itbir yettcabin ɣer lxir, atan yekkat deg wafriwen-is, kra deg ṭṭir yellan, did-s neḥmel isem-is. Amergu. Amergu, kra neqqim deg tɣemrin, nebɣu ad neḥku. Tifirellest. Tifirellest, ma tɛella tɣewwes, kra win yeṭṭes ad t-id-tessaku. Taḥmert. Taḥmert. Ih, taḥmert. D yiwen ṣṣenf daɣen n yiṭaṭ. Taḥmert, ad s-nini ad tefk lexber, ad tekkes lekdeb, ad tenni i win yesɛan nniya, ad s-tefk tayet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu tenniḍ, matalan, deg ddunit, en général, ddunit? Ddunit, nniɣ-ak, ddunit tebna s lqaḍa n Ṛebbi d lmektub-is, kra win iteddun s nniya, iṭṭef deg-s, ur itteɣlay ara, ad yili d amɛin. Kra win iteddun s tḥilat, Ṛebbi subḥanahu iwala-t. Tura medden twala-t lqum-nneɣ yejhen, sṭen leḥram i tetten deg la medden, ur uminen s Ṛebbi subḥanahu, am akken d imawlan-nsen i sen-dumen. Netta nnan-as zik yella di lemsel, nadi ɣer bab-ik, mačči ɣer baba-k. Ṛebbi subḥanahu ɣer wacu ara nuɣal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu tenniḍ f tutlayt-nneɣ tamaziɣt? Nniɣ tutlayt-nneɣ tamaziɣt tamezwarut ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ. Nekkni aql-aɣ nettu-tt, nezzenz-itt s idrimen. Widak ad d-yekkren, ssusmen, qqaren-as medden flan u flan maɛac ad d-ilal, ɣelṭen deg leḥsab-nsen. Kul akken i d-ittlal Ṛebbi subḥanahu, ma bɣan ad d-ilal asmi kfun igujilen dayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.